Bra mkhamba kanjani ukapteni wegebengu lo ngisitsha kusabela nomkhosi wonke amajita namacheri lalela la mfethu umdala kabi uthi lothu ubugxeka abantu ngempilo yakho mfethu lothu uthi hayi mina mfethu time mfethu kwakwanje time ekhaya ingakho into zami ibhede lalela yona 17 mina ngikhulele lokushini Chesterville mina ungabi netime akuyona into entsha kwakusestyleni ungabi netime umuntu waye netime lokushini mhlawumbe babe bawuthuna impilo yabo yayibhede ngoba benama time sasihlala sibachomela uthi la uhlala ubaba wakho manje ngoluthu sitshela ngobaba ubaba nje kuyaphileka ngaphandle kwakhe impilo iyaqhubeka wena or reckless you are responsible for your own life you are responsible for your own fucking life sinandaba thina nawe asihlangani nawe asikho isitoro zongiqoqela sona mina singidabisayo mina ngazi into eserious kakhulu empilweni ungangitsheli ngawe wena mina kade ngangishova mina ngizongitshela ngawe wena wa-apply lo uma wakho wena esikoleni wahamba ufunda uma wakho kunika imali yokuregister esikoleni wahamba wakhokha uzongitshela ngawe buza mina singa-apply kanjani ungazobhayi zona 17 mina ngabeka imali ngahlanganisa imali mina ngiwasha imoto ekhawasha ngafika esikoleni nga-apply ngisho nange-CEO ngafika ngayo goqa HOD ngayitshelalela mfethu mina ngiphuma e-station kade ngaboshelwa into zami zokuqhekeza ngisafuna ukuqhekeza ngifuna ukuzofunda wathi isikhala sek ngathi ngenze njani bra ngifuna ngiyoqhekeza wena wa-apply lo uma wakho wena ukuba uyimina uzohlala unyaka wonke wenza igap year ngoba ngokwazi ukuyigoqela ngoba unjwayele ukwenzela ujwayele ukukhangezwa wena unikwa imali kini uphiwa imali yokugibela kini uphiwa imali yokugqoka impahla udla ukudla kwama wakho umdala ungangami umdala ngisho nanginami 17 ngoba ujwayele ukwenzela ufuna ukuthi ugxeka abantu ngempilo yakho ukuthi iyabheda you responsible for your own life impilo yakho ikwena kapteni sikhule sihlupheka sonke siyashizela kuwena wedwa uhlupheka ungasitshela inkinga zakho ngoba usitshela ukuthi wena mina impilo yami iyabheda ngoba washotelwa abazali lalela la ungazisabisa wena abazali bakho bejwayele ukwenzela izinto besaphila wakhohlwa ukuthi lempilo akuyona abazali bakhe yakho it's a pleasure nje ukuthi bakhona bayakusiza bathi mase beshona wangakwazi ukuzenzela izinto ngoba usijwayele ukwenzela uyakhangeza wena ngaphandle kwabantu awuyilutho wena udinga abantu abazi ukusiza empilweni ukuze ube grand ile inkinga yakho captain you always need help ngaphandle kwasibanibani you are good as nothing in life you don't need anyone you need yourself believe in yourself respect yourself kuqala kholelwa kuwena ukuthi yonke into is possible ngawe and then you move on angisho ukuthi ungasebenzisana nabantu captain sebenzisana nabantu hlonipha abanye abantu build a relationship you don't destroy a relationship akekho umuntu emele uxabane naye empilweni nasemhlabeni you don't dispute with anyone ungathula ningazibana but asixabene ngelinye ilanga ngithatha ifoni ngifuna ukusiza kuwena ngiyothola musa kulothu sitshela ukuthi wena impilo yakhe fucked up ngenxa yokuthi yini engahambanga kahle empilweni abazali bami bashona nani nakwena wedwa washona labazali kwalutho sichobela ngaleyo nto ngalutho nje lutho sidabisa ngaleyo nto ayidabukisi leyo nto abazali bayashona isemhlabeni abantu bayashona impilo yakhe ibheda ngenxa yakho ukube wena you plotted everything kube wena wawuyimele before abazali bakho beshona babezothi beshona uzoqhubeka uyimele it's because impilo yakhe idependele kubona uncike ngabo ujwayele ukukhangeza wena ukushizila kuwena sekunormal ngalendlela ukuthi you don't feel any pressure ingakho ungasebenzi uhleli kini imini yonke for 5 years because you don't see the difference ayikho into ekuchallenge ayo captain awusiboni isidingo sokuthi kumele uphande usuku umushizile it's because sendaweni eyodwa impilo yakhe rotate ngakini elokushini mohlala ka UM Lazi impilo yakhe rotate ka UM Lazi wonke amajito ohlala nawe wenza ilutho ubone ngathi leyo into right in normal up until uphumele ngaphandle ubone usuhlama kangakanani phuma ngaphandle abe Newcastle hamba empangeni ubone into aningangawe isisebenzayo ephusha amathende ephusha ishandisi engangawe ephushayo winyoni wena you shift ama blame kubantu when you shift ama blame kubantu because you feel like some people are responsible for your life we don't care about you asinandaba nawe thina asinandaba sisebenza nawe ngoba sifuna ukubenefita something from wena hayi ngoba sifuna ukusiza wena akekho umuntu ozosiza wena la emhlabeni thina sabangani bakho hlala nawe siyakutolerate ngoba ubra wethu asinandaba nawe wena kahle asinandaba nawe you should instill that shit in your mind mhlawumbe impilo yakho izoshintsha captain ujwayele ukukhangeza umkhangezi wena ulo muntu ojwayele ukubonga ingakho unazo zonke indlela zokubonga ubonga ngisho ngemessage ubonga ngesingisi ubonga ngesiZulu because ujwayele ukunikwa awuyena umuntu ozenzela ujwayele ukuholelwa wena uhlanyisa umholo wasemsebenzini awukazi uholela umuntu wena awukazi ube nemali yakho earn this is my cash I earn this shit it's because you're lazy you feel like there's someone who owes you something there's someone who owes you a favor ukuthi ubufunani kusibanibani wangakusiza kusho simzonde leyo muntu akakusiza ngoba akwazi unezinto zakhe naye uzozonda abantu kuze kube nini ukuthi wena usizakala uyimele ungawe la emhlabeni ukuthi ubuye ufuna usizo kasibanibani nakasibanibani bangakusiza that's your own business you don't go around hating everyone just because akakwazanga ukukusiza wonke umuntu la emhlabeni ungenxa yakhe ula ngaye abantu bakini ihlobo zakhe ayinandaba nayo ihlobo zakho ubobona leyo nto kini ukuthi ubaleke ngotholakho ibo sihlama khona uzokubona ukubaleka kwakhe endaweni esingakanani iba notho khona uzobona ukubaleka kwakhe kungakanani akekho umuntu onendaba nami onganaluso captain ungayididisi ungalothu uthi hey wena ngoba nakho kanjani awuna fakho ingakho singanandaba nawe try something you will see respect yourself ukuzama kuyinhlonipho kuwena
ukuhamba ukhangeza kuyinyeza, ukuhamba ucela kubantu abafika ngisiza into ethi angisho ukuthi ucela usizo ku-wrong, but fika ne-idea, come up with something. Musu ucela ngitholela umsebenzi awunayo ngisho i-CV uyasijwayela wena. Ngaze kutholela umsebenzi namba uphayisa wena. Yabo sisi njengoba ukhana impilo yakhe isiphetha kanje ngoba washonelwa indoda nani. It's because impilo yakho yonke you invested kulo mjito ohlala nayo. You are pleasing someone. Wawuthenga ama-weave, uthenga ikhwama, uthengani, wakhohlwa ukufunda, yashona indoda yakho, yashabalala yonke into, zaphuma iy'mali zaphela ngoba ukwazi ukukhontrola imali, ayikazihlala esandleni sakho, wawuhlala unikwa indoda yakho imali wawenzelwa. Usulothi udabukisa manje uthi uNkulunkulu mina into zami ziyabhedana. No, ukuthi awuyicabangilanga wena. Wawuphilela imanje, wawuphilela iWeave namhlanje engaguga kusasa. Kuphele lo kunganalutho. Wawuphilela i-iPhone yanamhlanje, wawuphila impilo yama-slay queen ebhedayo, umdala usemshadweni. Ingakho wena ufuna ukushadwa ngo-200,000. Indoda yakho wazi kahle usayinawo 50,000. It's because uphilela abantu awuphileli wena. Ingakho ufuna imishado luxury, ufuna ukulotsholwa ngeenkomo eziwu1,000,000. Ukhohlwe ukuthi kusasa ekseni labantu masebegcedile ukujabulela le malobolo yenu nalemishado yenu emi-luxury bazohamba bema kwabo boqhubeka neimpilo zayo. Yini yenza usale nisafarisha ngoba nithanda ukubukwa, nifuna ukubukwa. Captain, zikuwena empilweni. That's the only thing I'm telling you. Ungamgxeka abantu. Zikuwena. Impilo yakho ibheda ngenxa yakho. Don't blame anyone. You are not responsible for ukuthi wazalelwaphi, but you are responsible ukuthi uzoshonelaphi. That's your responsibility. Ukuthi uzalelwaphi, that's not your responsibility. Eyabazali bakho, it's just your future. The future yabazali bakho le eyakubeka kuleyo ndawo. But if future yakho, it's more important ukuthi ushonelaphi. Shiya ukuthi uzalelwaphi. That's not your fault. Ukuthi ushonelaphi, it's your fault. Correct much, Captain. Captain uyigebengu lo mfethu. Ndlebe, I'm a comedian, but I can speak sense. That's my ability. So ngalothi ukhuluma ushidelo umjidelo akasahlekisi manje usenza ama-video and come to my show. Angiholela ukumotivate la, ngiyaholela ukuthi ufike kwishow yami ngibuye ngemali. Correct much, Captain, ngicela ngayo.